Yeah, essa é a vida que nós sempre sonhamos, ser uns artistas, talento, mostrar nossos talentos, isso é que nós fazemos dias por dias, aqui em Moçambique com toda a pobreza que nós temos, somos felizes da forma que nós somos. Agora vamos lá. Damn, I don't wanna even friend. How many niggas just in bless you where I wanna cram? I don't wanna cry, think about the fang. How many niggas just say put back cause it's them? I don't wanna even show talent I got. Every day think about you, oh my god damn. Just a bless, I don't wanna dream. Every day cry me, you wanna sign when I damn. Even blam, damn, fuck a damn, tram, sam. How many niggas just say cram, sham, name, gam. I don't wanna cry the same, how do you end June? Just a savage puppy, home, I can't for the damn. I don't wanna cry with them for the settled frame. Even call it high slow when I wanna frame. Just a talent, what I got in Mozambique, I don't wanna even damn. Just a olha para mim agora em Moz. Estou a mostrar o talento do outro país. Batigam, damn, fam. How many nigga fam, I don't wanna even cry, wanna get me name. Just a him and believe what a damn, fam. I don't wanna cry for the game when I damn. Olha para mim, high slow, I don't wanna die for a damn. Yeah, aqui é a Isla. Se inscreve no meu canal para mais vídeos, Ele é Adriano Júnior. Também vem aí no vídeo, no subscritos. Aí algumas coisas que nós vamos deixar. Comenta aí se gostou do improviso. Somos aqueles jovens daí da rua sempre, que vocês podem ver em qualquer lugar, mas temos o talento para nós sempre. Vamos lá, damn. I don't wanna call a Sammy when I wanna damn. How many people just say blame me when I can? I don't wanna even step down when I damn, flam. I don't wanna even cry. Oh my God, they just say bless you on me. I don't wanna die, think about it when I wanna dream. Every day just to take my dream, think about the film. I don't wanna die, think about it when I'm leave. Just even think about